Yan na, yan na. Oh, Alex na tayo. What's up, kapanood? Dito na naman tayo. Gala-gala. Gala natin yung isa. Gustong gusto niya daw maggala. Ayan na, oh. Yan. Gala na daw siya. Ito, Briella. Yeah. Hi ka na, hi. Hi. Mag-hi ka na nga, Rod. Sige na. Mag-hi ka na. Dito kami. Kalsada. Lilibot-libot. Si Briella. Po, gagala kami nung anak ko. Yan. Briella, ano ka na, Briella? Mag-hi ka na, bebe. Hi. Hi. Nan. Hi. Hi. Ayan na, pre, ha? Yung manok, oh, ayun, oh. Oh. Yun, oh. Oh. Tama. Oh, yun na, oh. Oh. Manok. Tawagin mo. Tawagin mo yung manok. Kamu, bilis. Tawagin mo. Tawagin mo yung manok. Wala na. Pumasok na sila. Pumasok na sila, pe. Na, pumasok na sila. Mamok ni Pagyo, taga-wag-uwi. Ah.